Amiguitos, Rayito siempre me compra teclados negros, muy feos. Y ustedes saben que a las mujeres les gusta todo así rosadito, moradito. Entonces encontré el mejor teclado del mundo. Miren, este es de la compañía Kizzy. Y este teclado específico fue el que me gustó mucho y se llama K75 Mechanical Keyboard. Pero bueno, ya mucha habladería. Vamos a abrirlo porque estoy súper emocionada. Ya me llegó. Miren, aquí tiene este folletito para uno saber cómo manejar todo. Lo puedes poner en Mac o en Windows, que eso está genial. ¡Ah! Es que a mí me encanta el color rosadito. Ya saben, yo soy la muñeca rosada, entonces yo tenía que comprarme este color rosadito. Ahí está, divino. Chicos, miren cómo prende esas lucecitas. A Nelita le va a encantar y yo creo que me lo va a quitar. Pero ¿saben qué? Yo no se lo voy a dejar porque es mío, es mío. Yo lo compré, está hermosísimo. Bueno, y miren, también tiene aquí, lo que más me gustó de este teclado también es que es sin cable. Miren, lo puedo cargar, entonces me lo puedo llevar para todas partes. Vamos a llamar a Nelita para gomosearle mi teclado nuevo. ¡Nelita! ¡Ven! Te voy a mostrar algo impresionante. Ok. Pero es mío. Así sí te digo, es mío. ¿Ok? Mira mi teclado. Es mío. Está muy bonito. Está hermosísimo. Me gustan las lucecitas. Ay, a mí me encantan. Eso fue lo que más me gustó. No, es que Mira. hay muchos factores que me gustó de este teclado. Pero, Nelita, ¿no le has visto? Vamos a mostrar a los amiguitos. Mira, tiene florecitas. Y aparte, cada letra tiene una palabra de motivación. Como aquí dice trust, que eso es como confianza. Aquí dice sí, aquí dice unidad, aquí dice felicidad, dice muchas cosas, diversión, Smile. soñar, sonreír. Una de las cosas que más me gustó de este teclado es que tiene Bluetooth, entonces lo puedo conectar a mi tableta. Y como estoy haciendo vlogs, entonces lo puedo hacer aquí los vlogs y hacer los scripts para las dos muñecas. Como por ejemplo aquí estoy escribiendo hola amiguitos. Puedo meterme en la internet, escribir libros, escribir recetas y el estilo chic, que está hermosísimo. Otra de las cosas que me gustó de este teclado es que lo puedes usar con el Mac, como ya vieron con la tableta, o con el Windows, con mi computadora, y lo puedes conectar con este USB que trae aquí atrásito, o también con el cable que trae la caja. Como ya ven, este teclado aquí tengo está muy feo, muy negro, entonces me gusta que lo puedes personalizar. Puedes cambiar prácticamente todo, le puedes cambiar aquí atrás, este otro plástico, esto de aquí adelante, y también lo puedes personalizar con tus colores, como por ejemplo esto lo puedes ir cambiando diferentes. Este me gusta mucho porque cada ficha que tocas se vuelve un color. Este me encanta. Este es como todo así de rainbow. Uy, este me encanta, es como un color por aquí, otro por acá, otro por acá. Bueno, ahí nos vemos, espero les haya gustado porque yo voy a empezar a trabajar, a hacer un vlog para las dos muñecas. ¡Chao!